Belai hambai. Puilano tinini pandani achukphangno hambai yapharo. Tei hambai ma yapharo chini borom gwnang executive member TTAADC ni mwchang Komol Koloino. Chwng bai manjak phaijak oro YTF ni Central General Secretary mwchang Suroj Debbarma, bono bo belai hambai yapharo. Khub kaham nangmani kok sakha hai se. Norok bo ang haino khwnana. Tongo chwng bai chini district level ni adongrok, chini block president mwchang Khokesh Debbarma, zonal ni chini chairman Takhuk Bishu soho, oro Prosmit Debbarma bo ang nugo bo achukjak. Bobo khoroksa working president YTF ni. Aiklai joto adongrok tei phainairok norok kha kaham yapharwi kisisa kok sanai. Chwng prothom proshno swngjago, Tipra Motha khainairok bahai khe BJP ni vote rwnai? A proshno uttor chwng ma rwnai, aboni uttor kwrwi ahai. Aboni uttor kwbangma uttor tongo. Kaisa uttor ani thani phaio. Oro jara Nomonjoyo chwng dirgo din rajniti bai kwrwngjak borok, norok to siwo hai. Atat wngkhai, atat ni je prarthi phaio, bono vote ma rw. NSPT bai CPM jokhon atat wngphuru, CPM ni joto borok NSPT ni borok vote ma rwkhai. Othocho Nomonjoyo 50 theke 60 jon NSPT tongo, ar soto soto CPM oro tongma porebo CPM rok tongthogwino, kuno dukho kwrwi, ang dukho nukya dino hai. Tongthogwino borok kaham khe vote rwui jidilai abir rok silaima nugo. Teibo udahoron tongo, Manik Sarkar Tripurani mukhyamantri, 20 bochor, 20 bochoro apsa kwlwi charaise sikla sogwi football der der thwng tongmano hai. Tokbak phili tongman ta haino dwng saga dwng hai. 20 bochor mukhyamantri chajak, Congress ni birudde samang samang Manik Sarkar borok nung tlango, astabol supungwi bo sudu Congress no kutugo hai. Manik Sarkar sa taklai bwkha thonjak, ang Congress no vote rinai hai. Rinai bla bo vote. Karon Poschim Tripura ni voter Manik Sarkar, bini alliance partner Congress ni prarthi Ashish Kumar Saha, bo Congress no vote ma rinai. Mukhyamantri chajak borok se jut dhormo palon khainani bagwi Congress o vote rimano hwnkhe, nwng ang jati mwthangnani bagwi o agreement, chini Maharaja agreement khai tubumani, a agreement no bastobayon khaina bagwi chwng khe vote rimaya doba? Tar mane jara taklai Tiprasa wngtwtwi BJP ni poddo bubaro vote riya rok khai Tiprasa mwthangjana muchung ya hwnai rok chai. Ar jara muchungnai, dopha no mwthangna muchungnai rok, borok jotono taklai chini kumari no poddo bubar symbol o vote rwui chwng kwplai ma khainai. Abo jodi khlaiya hwnkhe, chini political rights, chini funding ni problem, chini land rights, jaga pailaima, phallaimani, baglaimani, mo odhikar chwng manglak hai. Tabuk oro proshno kao, abo kwchakrok proshno khaio. Bo nga agreement khaiman ba abo kagoj lapsao se swi tu ble. Bui sikla sikli rok age hamjak lai phuru love letter sima se tebo toro hwn sawai. Ari nangmani kok ki pata ki pata sija nang bai. A love letter sini rok bo chaya ta. Tamni chwla bwrwi hamjaklaima ba abswkhe pata ki pata silai nakha ba. Buphuru bwsa, buphuru maicha, buphuru thangwi muya phai phaikha. Nogo phirogwi phai taisa muya wandru songwi buma buphano chari ang thuka hinwi swi abo aswk silai jan nangya phang kha wnglai. Maharaja je agreement khai tumani, aro jotto kok no swijak kha, jotto kok swiche ada pata on pai thang khai. Tamle khoti wngkha ba? Ang onek jaga ma sao, Bharat borso chaloknani bagwi je songbidhan, a songbidhan boi se mwswk chasai. Hwnkhe bo CPM ni kok mote khe bo Bharat songbidhan ba Nomonjoy para bo boi toni bo boi tonlai mangla khong le. Ha? Aswk khe sina nango hai da? Nangma kok no aswk khe sina nangya. Ar chini kwchak rong chwng sanan muchungo. Norok le sorto kwrwi se tabuk Congress rokno vote rwlaina bagwi Poschim Tripura ready wng tongkha. Chini le kaisa sorto tongo, sara Bharat borso ni borok nukjak, Maharaja ebong Government of India bai sign khlaiwi chwng chini naimwthang oro twi phaikha, omoni bisingo se chwng thangwi BJP ni vote rwnai. Tei kaisa kok, chini borok wngkha khakwar borok. Age khangrai rok chini para phaikhe tam khlai? Khangrai nogo thangwi cha khani rohorjago Teliamura hai. Abo bo ada cup, full cup se khani hai. Ar yang Nomonjoy jokhon phaiphuru khai tokma kotor kotor kayok saka ka, a tokma thui tongma sai. Abon se sochai rathar sari rohor hai. Ang onek din, koyek din age borok khoroksa phungai sri sri anaro phaio hai. Bondhu, picnic khaite aichi. Koi? Khumlwng Park e. Ki diya picnic korba? Ni swngmani patha. Hare gobor, tak phung 6ta se baji ko, sal se paya ko. Kaita laiso e patha ho. Edere ghum theke jagaya katsi. Are, a bahanno bahai khe chanai norok ma swngkha. Chini oro phaikai borokno chwng hai khe charu. Chini bwkha kuar hai. Tabuk ata twnglaikha. Chini borok swkango Kumari jokhon thangwi nomination rwnam phuru chini borok bwswkha thangkha nok naidai. 50 ta gari tubdi mansa, hinwi sao hai wngjakya. Teibo nangjago hai. Are rang bo phaina nangnai ble, mansa rang rung busu bujiyo. Chwng tabuk bo nomination ma thangya hwnkhe vote phuru khe juda swnglainai. Nwng aro thang sogwi khe. BJP ni prarthi snamwi Kumari no vote rina rohoma se o hamjakmani bagwi chwng aro bodol bodol nokhor. Thik no BJP bai chwng ata tongkha, chwng BJP da khai thangkha bai, chwng BJP khaiya. BJP, BJP ni tongnai, Tipra Motha, Tipra Motha ni tongnai. Khobordar takhukrok, ang norokno koinan muchungo, ata tonglaikha hinwi sida BJP no dobon takba, BJP bai Tipra Motha ata chwngkhe ba, a pukuro tukubo o kok, o pukuro tukuya a kok, khobordar. Tipra Motha swnamwi se Khumulwngo jonosabha khlaiwi Delhi dhorna rwwi Astabolo kotor kotor jonosabha phunugwi se Narendra Modi, Amit Shah ji song bong khunjuo thang klaikha. Tripura o taklai jodi BJP prarthi rok jidina hwnkhe Tipra Motha bai ata tongya khe taklai jidi mayan bagwi se agreement. BJP ni borok khwnawi ano swngna, "Are dada, eta ki koilen?" Are eta to sotto kotha koichi ami, eta to asol kotha. Dudh no jokhon muthung khai, chhana kasai twi ta chhanar kotha hai. Abo kubui kok. Bui tini ano sao YouTube channel naiwi. Bap, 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 bap. Kwchak rok bo thumlai phailai ka ble. Agi gwnang nokni borok rok thangwi gwnang rokni kheto thangwi mai rep da hamamo tam hin. Mai ta oisa tongle abo mai rai paima pore bo ta oisa mai thaio hai. Mai srap. A mai srap rai se bar ki bar mai man phung hai. Ha? Ahai klai kintu CPM rok phailaijak. Abono nugwi borok khoroksa tini ano sao, "Dada, Taklai jodi Tipra Motha, Congress, CPM khe BJP bo ha ma kakla khamo. Ang saka tulangwi kobom thango borok bai. Chwng a kok a bwkha chwng kwrak ma tongnai. তাই বলে আমরা বিজেপির শত্রু না। অনেক পথ আমাদের যেতে হবে। Somman twi chwng bodol khainai. Chwng Tipra Motha ancholik dol wng mano, kintu chini somman, chini bihik bwsa, chini ma sa rokno osomman khai kintu chwng kebo bai dol khaikla khai. Tipra Motha Bharatborshoni Election Commission swikriti riwi ekta swikriti prapto dol haise, ebong a dolno swikriti rinani bagwi Maharaj soho chini shoto shoto warrior rok kolom twi khiklaino chwng abono orjon khai khaise. Bini bagwi Tipra Mothani somman chwng ma narwknai. Buini aro thangwi mai ma chana phung, tok bai, tok bahan bai tini mai charnan phung, BJP ni meeting phung, Tipra Mothani khoroksa pha leader kwrwi hinkhe vote rwnai chwng, kintu osomman nan bagwi kebo amtwi rogo yapri barlai manglak. Ar jodi Tipra Mothano somman rwui khlaikai, ek gun BJP nokhorkai, dui gun Tipra Motha chwng nokhorwi somorthon khainai, kintu osomman hai. Chwngno aswk ta chongthung hai. Chwng ki paharo achai khe hinwi, chwng Ingraji Hindi rwngya da tong bai. Chwng kok wanjwi bo sai mano, Kokborok bo sai mano, Hindi mano, English mano. Onek bodol kotor kotor khainai netarok bong bohok torbai masa hai khai lilagwi him tongo. Biko bong kok sara te kun kok se maya belai. Borong jodi somman mano khai, সম্মান আমাদেরও থাকতে হবে। Chwngno bo somman marnai. Nya khang le kwrwi hai. Ang bar bar sao, oro prithibi o poribortito poristhiti o atat manglainai, atat baima bo chwng nugo hai. Ar chini agreement, o agreement jodi agami din bastobayon wngya hwnkhe, tawaisa Tripura o choba choligunai haise, choba thaklak haise, omo bo soi kok haise. Ebong ni shorte chwng kemno vote riya, chini shorto tongo, chini agreement chini shorto. Ab agreement ni copy no proitek Tiprasa rokno Maharaj no ma sanai, circulate khlai abono chwng twiwi, eita amader proman. Norok chwngno kok rwkha bwle omo, o kogo nok ma tongnai. Ahai ablai chwng ki thwngjaknai manwi diba? Tini nono glass bai cha rwkhai, abono tungjak phano hu, hu, hu khe nwngnai. Ano khe mok kaham kaham bai, cup kaham kaham bai nwnglai tongnai. Eta hobe na, abo wnglak haise. Ebong Tipra Motha chwng thansa ma tongnai. Chwngno bengaio, bo CPM leader khoroksa boktita riphung. Rajani ATM khe Tiprasa rok, ar rajani ATM ni password khe thansa. Na, abo cinema rogo naiya soya kogo khe abo bui khwnatok jagwi pha mano. Kintu chwng jodi thansa tongya hwnkhe, tini ADC de mankhamu, ADC o tini buini bwsan kok bai choli khamu, rang kwrwi mano ADC o. Tipra Motha khomota phaima pore Khumlwngo dukan kwtal kwtal achai phaikha haise. Tini ontoto hajar, der hajar borok Khumlwngo anaguna khaio. Agartala ni pore ditiyo sohor Khumlwngwi tini bwsai phaio. Abo samni obodan, abo chwng thansa tongmani obodan takhukrok. Joto manwino wak bophon, tok bophon, a bophon bai tulona ta khaide. Chai bo somman twi bachiman din tongna nangnai chini haise. Mo chanan joraya chini. Mo lama hokmani jora, chini tongthai swnamman jora se haise. Chini tongthai sekjak ka bui bai haise. Are, tini chwng ma so kwbangma tong chini bwkha dunungmani kok haise. Maharajan bo chwng kok ma kwcharo. Somman no khibiwi kebo bai chwng jeno thwngjak yang nai. Chwng somman twi ma khlainai. Ano montritto riman kok bangno no sakai. Aborok bo ma sudrok lainai. Khali bolong hoklai drup, lok phailai drup. Abo bai kintu wnglai glak hai. Dopha thangna nangnai. Ani Tiprasa, Tiprajwk rok. Ani next generation borok thangnani. Moto tini bui jodi doptor twi khasilai borok jodi tilok bai horlai tongkhai, langa bai horlai tongkhai, chini thani bo abo ma phainai se. Amono sino thansa, Buini tola thangwi khusrui tongmani abo thansa ya, thansa khe bui bai rilainani bagwi protibad khaimani abono se thansa hwno hai de. Ano onek borok chaya wansugo hai de. Tabuk khe sir Animesh no nungmani o BJP bai se aswk lai aro se BJP ni o Uttoron da na Uttoriyo mani abo thang phanlai tongkha totra o. Are nwng ang thangnani bagwi je kobor siri tumani abo implement wngya sak to hai khe ma tongnai. Abo jodi implement wngya hwnkhe aphuru se naidi monchoni bahai khe bakhlai o Bahubali cinema o tanglai hai khe ma tanglainai hai te. Abo phainai hai te. Chwng thwi thangya kubla takbo. Chwngno komjur mone ta khai tong hai te kebo. I want to tell all the people, we are not weak. Chwng weak ya hai te. 22 bochor wngkha ancholik dol khaimani. Nangkhai thwi yasak, je simalwng thang yasak, ancholik khaino lorai ma khainai hai te. Chwng yakarna kok ya. Kha ta bai de. Abai ang sio. Oron borok onek dukho kosto tongo. Tini election din, election jora montri rok protisruti rimaya, ahai khainai, mwtwi khainai, ang bipodo khlainai. Ang abo saimiya, tobe 4 tarik June ni pore, 4 tarik June ni pore, chini plan tamo, chwng sorkaro thangwi chini plan tamo, somosto kichu plan Tripura rajyon borokno chwng saklainai, tabuk ain bai chwng khajak, chwng kichu saimiya. Mo kok rokno norok bai ma salai takhuk tei bukhuk song. Chwng jodi thansa tongwi choba khai tongya hwnkhe, thaching chini takhuk Komol samao jami lwng bwswk din abo tikilai tongmano aboni kun thik kwrwi hai. Aro chwngno banchi rinai kebo kwrwi. Chwng nije thansa tongwi chwng ma banchinai. Tawi saka lama ba ma bulainai o khong yorwi je bulaima hai. Ayang borok phaikhe ma sana oro ta phaisida ayang nar tongwi salaisida hai. Ha? Nangkhe hisab khe berma ma pailainai, hisab khe som ma pailainai. Jati kwmar nan chwng te nailiya hai. Chwng thokokjak hai. Toslong pha bagi Tribal Welfare Minister wngo, chini BJP ni montri Bikash Debbarma bo Tribal Welfare Minister wngo, Home Minister Tiprasa rok tak bo manya ko. Mone ta khaidi chin choba pai thangkha hinwi hai se. Sudu o agreement de implement no hinwi tongma sa hai se. Bo dino je kamchwlwi sisigwi ta waisa phaiguno, aboni kun thik kwrwi hai se. Very clear hai se. Omo kemno kirina kok ya. Tai bole BJP no vote riya kok ya hai se. Rinai. Chwng CPM Congress no vote rwglak hai se. CPM Congress chwngno tam rwkha ba? 25 bochor CPM o wansa bai Tiprasa rokno nanglai rwkha hai se. Tiprasa rok thangmaliya Teliamura. Aro wansa gunda rok khai saka or ta phaidi. Nwng nok huk khibi kharkha, dokhol khaikha, nok tangkha. Takbo nwng aro porcha thangnai de ki bepar? আমরা কি চাই? ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা চাই সম্প্রীতি, আসল সম্প্রীতি। ওয়াক বাহান আপনি খান, আমিও খাবো। গদগ আমি খাই, আপনি খান। ডাল আপনি খাচ্ছেন, আমিও খাবো। আপনিও একটা চেয়ারে বসুন, আমিও একটা চেয়ারে বসবো। Amono se sabka saath, sabka bikas, sabka biswas. Nwng khai chair o asuk tongnai, ang khai khusuluwi, ang khai mat saka asuk ma tongnai, abo somman ge hai. Ang khe abono somman wngjak ge hai. Somman khe somman. Nin bagwi kaisa singhason tukan bagwi bo mangnai hai te. Mo vote kinto o agreement bagwi se chwng rw muitu nak de hai te. Chwng BJP khaya ko, chwng Tipra Motha. BJP rok bo to khwnanai ble bor salainai, bapre. মন্ত্রী চাইকে বক্তৃতা, মন্ত্রী কি বক্তৃতা দিত না? আমার পার্টি আছে, আমার দল আছে, আমি আমার মতো বক্তৃতা করব। কিন্তু বিজেপির এই ভোট দাও, ang abo sab lai. Omo bai CPM saimano, Animesh Debbarma খুশি না, হ্যাঁ? অনিমেষ দেববর্মা সেই দিন গিয়ে খুশি হবে, যেদিন chini constitutional solution mannai, agreement যেদিন সফল nai হয়েছে। हम मर जाएगा, kintu an pore bo tei borok phai oro lorai khainai mo choba kundin thaklak hai. Chwngno hai khe thokoknai hai. Ta thokokjak bai di. Gorib borok rokno sohoj thokoknan bagwi hai. Borok chongo hai se, mairung ridi, regan kam ridi, emon din sokpainai chinthani hai se. Chwng regan kam khas khaili hen sana nangana, amtwi din phainai hai se. Ar regan kam bo riliya bole tabuk hai se. Ridi ridi hwnkhe abo riya. Ri kam khlai se 3 mas 4 mas payment maliya. Chwng abai mwthangjakna kok ya. Chini ekmatro dabi o agreement abo sign khaima Maharaj. Chwng aborokno belai gurutto rwo, abono somman rwo, aboni bagwi se taklai anaros no chwng rest o muthwi toni khai. Bui swngo anaros khe biyang kwmakha, anaros tabuk rest o tongo. Village committee bai ADC phuru khe anaros ta oisa hom khe lupa pa nukjagwi phainai te. Abo paiya kho takbo. CPM rok to swngo, "Koi anaros? Anaros biyang kwmai thaka?" Anaros abar aibo, chinta koiren na hinsa de. Omo alliance politics. Borok Congress no ayang vote rwo, chwngbo yang BJP ni vote rwnai. Tam problem tong ba? O kok rokno chwng ma buji lainai. Maharaj chini leader, taklai chini Rajkanya, takbo Maharani wngkha, Kabardani, Chhattisgarh o, aron raja bai kaijagwi bo Maharani wngkha. Chini Rajkanya, Rajkumari, bono chwng lokho lokho vote bai taklai jidirina nanganai. Ebong ang sio, taklai Modi, Modi jini slogan bo tamsa, "Is bar 400 par." Ang bar bar sao, Tiprasa jekhane thansa bwchai tongo, a 400 ta seat ni prothom ek number seat wngnai Purbo Tripura ni mo seat hai. Ebong abo Tiprasa rok thansa tongwi backing rwino o seat tini Bharatborsho nojor kora ekta seat wngwi tong hai. Takhuk tei bukhuk song, kok kwbangma chwng salai mano, tabuk nirbachon jora, amchai amchai o meeting khaidi, BJP ebong poddo phul ke vote dewar jonno, chini je chukti no bastobayon khainani bagwi, chwng kintu BJP prarthi wngphano, chini Kumari no chwng vote ma rwnai, a prochar norok ma khainai, door to door ma khainai, chikon chikon misil meeting ma khainai, BJP বন্ধুদের বলছি, ভয়ের কিছু নাই। পার্টিগত স্ট্যান্ড নিয়ে আমার দলের লোকেদের আমার বুঝাতে হয় এবং এইটাই আমাদের স্ট্যান্ড। কিন্তু তিপ্রা মথা 100 জনের মধ্যে 100 জন বিজেপিকে ভোট দেবে, কারণ আমাদের সেই কনস্টিটিউশনাল সলিউশন, এটা আমাদের ইমপ্লিমেন্ট করতে হবে। এবং সম্মান নিয়ে কাঁধে কাঁধ মিলিয়ে BJP, Tipra Motha, IPFT chwng jotono সম্মান manwi ma tongnai. অসম্মান রাজনীতি কেউ করবেন না। আসুন, আমরা সম্মান দেব, আমরা যাব, আমাদেরও সম্মান পেতে হবে। Mo sani kok hai te. Ang kwbang kok saliya, karon bwrwi rok wak khorang tok khorang khwna horo hai te, baksa hai kai tong hai te. Karon ang wak tok ma chopnai. Ano onek borok sao, prodhan bokta tangdi. Ang bo wngna muchung ya hai te. Bui khai rw wngkhe tam khainai. Tao prodhan bokta khai wak tok chokma jorano phai chop wng phai hai te. Abru khoroksa bwrwi jodi bwsai thangai ta, abo oron mayung rok himlaima hai toroi toroi thanglai kha. Ab bokta, boktita rwnai bote boktita tongmaya hai. Ang belai tongthogo. Ebong oro chini Suraj Debbarma Takarjolani borok bo phaijak. Oroni borok rok ang Suraj no ma sao, ekdom jatiyotabadi, songrami, Tipra Motha khlaiphuru bo borok sangatik chirigwi kha bai bar sawi no borok Tipra Mothani somorthok. Oro kuno chinta khainani kuno dorkar kwrwi. Nirbachon ni dino 26 tarik, khobordar, 12ta 1ta nage nok vote rima painai. Chamai bai kijan nwng lai gulapi nesa khai thangna kha pai khai. Ha? Tini ang se thik abo ngai. Tini Khowai o kisa himjak. Khumlwng kiphil thangwi mai chai gari o kasai phaima muktwi laiwi. An escort waisa bai yang Morsora gana tlang thang hai. Ha? Eta koi masa Morsora. Taratari gari gurao nisi ta waisa gari gurok ri yang ti ma phai juai. Norok bo adino jodi chamai jek chamai yar tai rok. Adi asa se kwprap nwnglai akoi. Chamai thangi 2ta o thang vote laina hwnkhe muktwi lek khe vote paijak. Ahai rok wnglai ya tei ekdom jora abo pore ri paiman pore tamo kwprap kwtwi bo sapulwi ridi hai te kuno kok se kwrwi hai. Kintu vote rima paigra nai. Ebong symbol ma rutuknai kaham khe boro anaros rutuknai bo dolsa tongnai tini jonosabha phaiya bo tongle. Tipra Motha khaio. Tipra Motha khaio, akka Tipra Motha no a vote riphuke 1500 rutuk sai tongnai. Bolo hwnwi swnglai tongnai. Aborok bo ma bujoknai nogo nogo thangwi. Anaros ya taklai khum bubar se hai se. A poddo bubar no chwng cut out khaidi, ang order rwkha 2 feet by 2 feet bong oro bo phaikana. Bangra balwi chwng symbol abo ma phunuknai. Aro vote rwui jokhon Nomonjoy ang ani biswas oro Bidhan Sabha ni tlai oro kwbang vote phainai. Ar jokhon bijoy michil wngnai chwngbo phailai gunai, chwngbo a rwchapmung tamlai gunai, jora sokpaikha takhuk song changori khalainani. Aphuru khe changori ya, jora sokpaikha takhuk song Delhi ni simi chini khobor kaham khwnanani hai te. Abo chwng ma tamlainai, ekdom kha kwrak khe jotono tongbaidi, thansao tongdi, ekjon borok jeno Tipra Mothani kwsarwi CPM, Congress, onyo bodol rogo ta thangjabai dai. Omo chini dophani bodol, chini naimwthang nainai bodol, chwng thangnani bodol, chwng oron ma tongnai. Belai belai jotono hambai, ani amswkno kok, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.